Республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура 9 уйӑхри кӑтартусене тишкерчӗҫ. Хальлӗхе ӳсӗм пирки калама иртерех. Анчах социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри лару-тӑру йӗркене кӗрсе пырать. Пӗтӗмлетӳ ҫакнашкал пулчӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем япӑхланни тӗнче экономикин витӗмӗ. 9 уйӑхри хисепсем текех чакас туртӑм ҫуккине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр тӑвасси иртнӗ ҫулти ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 5% ӳснӗ, ӗҫ укҫи 18 пин тенкӗ ытларах. Ӗҫсӗррисен йышӗ пысӑках мар. Промышленноҫ производствин индексӗ 90%. Транспорт тата хими производстви чакнӑ пулсан резина тата пластмасса, целлюлозӑпа хут тӑвасси ӳснӗ. Тӗнче рынокӗнчи улшӑнусем уйрӑмах пысӑк предприятисене витӗм кӳреҫҫӗ, хальхинче те ҫаплах. Анчах ҫитес вӑхӑтра тавар туса кӑларасси ӳсмелле. Калӑпӑр, халӗ промтрактор вакун уйӑхсерен 400 вакун тӑвать. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вара 500-е ҫитермелле. Республикӑра 48 пин вӑтам тата пӗчӗк предприниматель шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче страховани тӳлевӗ ӳснӗрен хӑйсен ӗҫне пӑрахакансем йышланнӑччӗ, халӗ ҫак туртӑм ҫук. Ҫулталӑк вӗҫӗнче промышленноҫ производстви 99% ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи мӗнле ӳссе пынине тишкерме сӗнчӗ. Теприсем предприяти тупӑшӗ пысӑклансан та шалӑва хӑпартма васкамаҫҫӗ. Республикӑри юханшывсенче 53 ҫын путса вилнӗ ҫуллахи кану пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Сӑлтавӗсем яланхиллех. Ӳсӗрле шыва кӗни, юраман ҫӗрте ишни. 10 ача инкеке лекнӗ, вӗсем пурте юханшыв хӗрринче хӑйсем ҫеҫ, ашшӗ-амӑшӗсӗр пулнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗ Вениамин Петров хӗлле те шыв ҫинче инкек пуласран сыхланмаллине палӑртрӗ. Ку вӑхӑтра уйрӑмах пулӑҫсем шар кураҫҫӗ. Кӑҫал 8 ҫын путнӑ. Юлашки инкек темиҫе кун каялла ҫеҫ пулнӑ. 4 пулӑҫ ларакан кимӗ ҫаврӑнса ӳкнӗ. Пӗри шывран тухайман. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.